dewasa di jalanan Nusantara. Sekarang gue sama teman-teman gue ada di satu spot di Ciluan, yaitu Pantai Pasir Putih. Kita di sini niatnya buat nunggu sunset, tapi kayaknya masih agak siang, jadi kita buat nikmatin ombaknya memang yang benar-benar keren. Sebagai informasi aja, gue bilang ini adalah satu pantai yang tepat banget buat ngecamp untuk kamu yang niat ke Ciluan dan pengen mendirikan tenda. Pasirnya putih dan di beberapa sisi dari pantai ini juga terdapat karang-karang berukuran besar gitu. Dan deburan ombaknya gila, dahsyat banget men. Jujur ya, gue kalau ngelihat beberapa spot di Ciluan ini berasa bukan di Lampung gitu ya. Dan excited banget ketika tahu bahwa di sini itu nggak cuma hanya dolphin atau lumba-lumba gitu, tapi di sini juga banyak pantai-pantai yang bagus. Ada beberapa spot buat bersnorkeling untuk kamu yang hobi snorkeling. Dan juga kemarin juga sempat ketemu dengan beberapa klub diving yang melakukan aktivitas diving di Ciluan. Yang jadi kendala sih sebenarnya satu gitu ya, jarak antara Bandar Lampung ke Ciluan itu sekitar 82 km. Dan akses buat kesininya juga hanya ditempuh dengan kendaraan pribadi gitu, jadi tidak ada kendaraan umum. Dan jalannya, wah, kalau gue bilang sih infrastrukturnya juga nggak bagus banget gitu ya. Jadi kita juga sempat kejadian kemarin di salah satu spot gitu, hampir sampai sih sebenarnya titik turunan teman kita jatuh gitu, karena jalannya benar-benar terjal dan curam. Tapi nggak worth it banget deh, gue ngerasa gue bisa sampai sini nggak sia-sia banget gitu. Dan ini adalah awal liburan gue di tahun 2012 yang benar-benar apa ya, menyenangkan. Karena gue baru eksplor Lampung dan ternyata Lampung itu luar biasa. Ya pokoknya tetap semangat aja buat jalan-jalan, pastinya masih barengan gue Danan ya. Gue bukan backpacker Lampung ataupun backpacker manapun, gue tetap gabung dengan beberapa komunitas buat jalan-jalan murah dan jalan-jalan yang menyenangkan. Dan pastinya laporan di berlangsung dari satu kawasan Pantai Pasir Putih yang ada di Ciluan, Kecamatan Unduh Bidada, Kabupaten Sanggam.